wieder tun mit dir heute Nacht? En dan höbbe v'r veur de buut Trump is back. Moge v'r applaus veur? Trump is back. Hey, goeiemiddig, Brunssum. Ich haw gedach, ich mót hie örges boete, örges ónger ein aafdaak get kómme spraeke, mer ich bön toch blie det v'r hie in de zaal zitte, hè. Ich zal mezelf effe introduce myself, hè. I am Trump. I am Donald. Donald Adrianus Trump. Ich bön gebaore in Connecticut. Trump, nao de seks altied zoe'n roeje ouge. Hie haet mien vrouw Melania ouch nog op gereageerd, hè. Zie sjrief: "Det kump door miene pepperspray." Fake news, hè. Fake news. En hie op Twitter. Op Twitter. Waat is 't versjil tösse Donald Trump en eine vibrator? Donald Trump is eine echte. Jao, hè? Zo. Sjiek det ich weer ins in Brunssum maag kómme. Nae, ich mót uch efkes vertèlle, hè, ein paar maond geleje, toen kwaam ich miene vrundj taenge, zaet 'r taenge mich: "Mooi Jans, waat zuus doe d'r aafgepeigerd oet, kaerel." Jao, ich zèk, vinjs se 't gek, jóng? Ich mót noe es daakdekker, mót ich noe edere daag mit 5.000, 6.000 panne die ledder ómhoog, hè. Ich zèk: "Jóng, det hilt op den doer gein paerd vol, hè." Zaet 'r: "Wie lang deis se det al, hè?" Ich zèk: "Ich mót maondig beginne." Kump d'r zoe'n directeur nao mich haer, zaet 'r: "Janus, waat bös doe laat?" Ich zèk: "Ich sting effe de waeg mit panne." Zaet 'r: "Waorom wils doe per se daakdekker waere?" Jao, ich zèk: "Meneer, ich wil hoger op. Ich höb 7 jaor in de goot gelaege." "Jao," zaet 'r, "mer vergaet dich neet, jóng, aan det vak van daakdekker, want det is keihel wirke," zaet 'r. "Wie is 't eigelik mit dien gezóndjheid?" Ich zèk: "Meneer, allein eine zjwake rögke." Zèk: "Dao kin ich totaal niks aan lieje, niks." Zèk: "Want ich krieg 't ouch al in de rögk es ich nao de arbeidsvitamine loester." Dames en here, veur Ruud Trump. Goeiemiddig, Brunssum! Höbbe v'r d'r zin in? Waore ruum gestop mit drinke. Mer gelökkig, gelökkig, zag de Rutteketut: "Beste minse, de knop mót óm." Hoppa! Boah, jao, ich höb 'm hie al ins gepreuf, jao. Toen heel de pliesie mich nog aan. Mevrouw, zag ze, heeft u gedronken? Ich zèk: zeker veer glaze wien. Waar komt u vandaan? Ich zèk: van Pruuf en Proost oet Brunsum. Oh, zag ze, dan rij maar door. Daar schudden ze de glazen niet eens half vol. Hoppa! Gaon ich veur uch aankondige: Maan de Platvoet-Indiaan. Hallo, bleikgezichte. Ich zèk: hallo, bleikgezichte. Maan, de allerlètste Limburgse platvoot-indiaan, groet uch. Oef! Trof net hie boete nog ein Hollands echtpaar. Kiek det vruike mich aan, zaet ze: bent u een echte indiaan? Zèk: mer nae, zo gaon ich zóndigsmiddigs altied werke. Kiek hae mich aan, zaet 'r: ja, kijk maar niet zo dom. Weet je wat ze over jullie vertellen? Jullie klauwen alles wat los en vast zit. En jullie steken alles in de fik. Ik zeg: kereltje, weet je wat dat zijn? Indianenverhalen. Hoe kom je aan die wijsheid? Hae zaet: gelezen in dat boek van Karl May. Dat is Kapitaal. Zaet 'r: en daarbij, ze zeggen dat jullie onze vrouwen lastig vallen. Ik bekiek mich det vruike ins van bove tot ónger. Ik zeg: Old Shatterhand. Buuttekampioen 2022. Ik gaon veur uch aankondige: Lily de Grote. Ja! Hier steit ze veur ollie, Lily de Grote! Hé, mer manne, gillie mót toch weite det lengte hielemaol niks wil zègke, hè? Ja, ja, 't geit d'r um waat ge mit die lengte kunt, hè? Hé, dames, dames, wèt geer wie ge kunt zeen det eine man eine kleine haet, hè? Aan 't kinderstoelke achter op ziene fiets. Ja, ik bin klein, ik bin klein, det is ouch zo. Mer es ik hier zo ins róndkiek, ho, haet ederein waal waat. Hè? Och, toch, meneer, höb geer gein nej shirtje? Hè? Haet miene mins ouch, hè? Steit häöm ouch neet. Oh, kiek toch. Oh, en kiek dao, de meneer, kiek dao, meneer. Oh, meneer mit dat kaal köpke. Oh, dat zal toch ouch waal lastig zien, of neet? As ge 's mergens eur gezich wilt wasse en ge wet neet wo 't oetscheit. Meneer, wet ge wat ik zou doon? Ik zou d'r heur op laote greuje, want ge het d'r plaats zat veur. Ja, lach maar, want kale minse die weite dat ze kaal zien. En kleine minse weite dat ze klein zien. Maar domme minse, die weite dao weer nörges wat van. Wie is d'r hier dom? Ja, zie je. We höbbe ein première vandaag. Höb ik net gehuurd. En hie achter mich staon de jónges van Spik en Span. Die kint geer waal, hè? Ja. Die weite waal wie ze de tent op de kop kinne zitte. Ze zien hoeskamerconcerte en dergelijke gaon geve, höbbe zich samegepak. Ge kint de Streamers, hè, die zien noe in Rotterdam, staon die in de Olympisch Stadion. En dat höb geer ouch gedaon. Geer höb ouch gestreamd. En nou, ja, wet ge. Laot ze maar lekker in gang gaon. Spik en Span. Dankjewel. Dankjewel, goeiemiddig. Goeiemiddig, Brunssum. Ik zeg goeiemiddig, Brunssum. Ja, godzijdank. Ja, wat geer al zag, ik wil uch toch waal effe ós twee gastmuzikante veurstelle. Dus aan de rechterkantj, veur de Belsje kiekers links, is dat Johan de Ree. Johan de Ree. En Johan is degene dae wat bie ós de videoclip haet gemaak van Vlieve en van Vrundj tot de allerlèste rundj is. Eine vent van allerlei talente. En hie aan de rechterkantj, veur de Belsje kiekers links, höbbe we Stef Huynen. En 't leuke is, en ja, wie gruuets kins se dan zeen es pap, 't is de zoon van Jo Huynen. Wat waor 't vanaovend, maar de aovend waerd de nach. Zoe'ne vastelaovend-aovend, geer doot maar sneller dan gedach. De tromme treurt te zwiege en de lampe pitsje aan. Maar ich wil nog gaar blieve, ich wil nog lang neet hie vandaan. Ich höb nog tied, maar de klok haet beslis det dit veur ós 't einde is. Klap maar effe mit. Ouch al zeen ós glaze laeg en ouch al mót ich noe op waeg, ich wil blieve, det wil ich, ich wil blieve. En ouch al wuuert hie de confetti door de boetedeur gevaeg, ich wil blieve. En laot mich blieve, hie vanaovend hie bie de... Dalik weer af. En de slaag de deur vleeg ope, 't is al zaterharmonie. Die gaon nog lang neet slaope, pinke nog get nachte bie. De tromme treurt te klinke en 't café geit vol d'raan. Kóm, gaef ós nog get drinke, ich wil nog lang neet hie vandaan. 't Is waal tied, maar 't is gepaal en beslis det dit nog neet 't einde is. Ouch al zeen ós glaze laeg en ouch al mót ich noe op waeg, ich wil blieve, ich wil blieve. En ouch al wuuert hie de confetti door de boetedeur gevaeg, ich wil blieve. Laot mich blieve, hie vanaovend hie bie de... En die henj gaon d'r nog in, die henj gaon d'r nog in. Links, rechs, links. Door de sterre aan de hemel in de vastelaovesmorge same slaope gaon. Wil ich hie zeen. Ja, good. Geweldig. Tot de tromme en de trutte van de zate harmonieke hie nao boete gaon. Wil ich d'rbie zeen. Ach, Brunssum, noe bön ich weer zinge. Ho, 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 let op, let op. Zo. Det kint helder. Ein, twee, drie, zing! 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 Ja! Ein, twee. Ouch al zeen ós glaze laeg en ouch al mót ich noe op waeg, ich wil blieve, de vastelaovendavend. Ich wil blieve hie vanaovend, hie bie dich. Brunssum, dankjewel. Zo, dan mót ich hie nog zinge. Ein, twee, ein, twee, drie, veer. Oh, oh, oh. Jao, good zo. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Bès dich mit mien eierplagers, die moge nog get lekkers zien. Bès se tot 't ein vol hoje strikke, nog get zietje wien. Mer vastelaovesdaag die doere, dat d'r gezèt wuuert rondgebrach. Veer kómme hie pas laat op toere, want veer zeen de kampioene. Zwaar! 't Ganse land leeg al te slaope, mer hie in Limburg is nog aope. Kampioene! Zwaar! Kump 't op neet nao hoes veuraan. Staon veer einzaam bovenaan. Brunssum, allemaol die henj de loch in, die henj de loch in. Wow, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Hakke, hakke, hakke. Kampioen! Kump 't op neet nao hoes veuraan. Staon veer einzaam bovenaan. Dus veer gaon draan. En dan gaon veer, let op, let op. En alle ózze opgevalle vastelaovesvrunj sjreeuwe weer de wakker, want slaope. Laot ze nog effe mitklappe, klappe. Hey! Kampioene van de nach. Ganse land. 't Ganse land leeg al te slaope, hie in Limburg is nog aope. Kampioene van de nach. Kump 't op neet nao hoes veuraan. Staon veer einzaam bovenaan. Mitzinge en klappe. Hey! Kampioene van de nach. Heerlijk. 't Ganse land leeg al te slaope, mer hie in Limburg is nog aope. Kampioene van de nach. Kump 't op neet nao hoes veuraan. Staon veer einzaam bovenaan. Veer gaon allemaol mitklappe, hè? Dus veer gaon door. Zinge, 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 zinge. Zinge. Oh, oh, veer zeen de kampioene van de nach. Volgend jaor of in 't openluchttheater, mesjien waal hie, trök te zeen. Dat vraog ich uch. Wiejer wil ich ouch al meteen mededeile dat, want veer höbbe natuurlik ein nuuj activiteit, 't Openairluchttheater, Buuttefestivaltheater. Mer sjrief 'm alvas in de agenda, 11 februari, dan höbbe veer ós reguliere buuttefestival. Dus 11 februari 2023 in de Brikkehaove, neet hie, mer in de Brikkehaove, 't buuttefestival zoeas geer dat van ós gewend zeet. Geer zeet d'r allemaol van harte bie oetgeneudig en ich hoop uch dao te moge begroete.